amang kainang selamat hari Natal ma dihita saluhapna nuaing akaparhobas perayaan Natal neng memasuhi bagas coroon ma alani pinangido matuhita saluhupna asa jongjok kita. Hudul mahita saluhuna. Adorang sota mulai ibadah perayaan Natal alani hupangido hami ma madok hata na parjolo sian amang ketua panitia Natal lansia amang ahu Tagalung opunisi Erlangga na paduahon amang ketua lansia DJ Silalahi opung Galpin na patuluhon ketua Dewan Koinonia amang situa M Simamora SHMH alani upasahat tamima partikian romahamu amang tujolo. Horas mah dihita saluhutna na pinasangapan Pendeta Resort Pekanbaru amang Pendeta Victor Singalha Silalahi SHMH Silalahi STMM. Selamat matu amang Pendeta Victor Singalha Silalahi STMM nungagabe preses mulia tema dituhatai. Selamat dan terus cemerlang pelayanannya amang dimanapun nanti amang ditugaskan di Pargoge Tuhan jala hipas amang nang keluarga mangula di Kuriani Tuhani na pinasangapan pangula nagok tiki amanami inanami parhalado ni Huria KBP Pekanbaru na pinasangapan ketua lansia amang CDC Silalai Opunggal Pindoli na pinasangapan koordinator lansia Inang Diakones Boruhutapea di na pinasangap ketua Dewan Koinonia amang situa MC Mamora SHMH nahu haulongi hami di bagasan Yesus Kristus amanami inanami na posobulong nang akapahopunami sikola minggu sasude mahita napungu di Botarion ima namandoti perayaan Natal lansia di Huriata hami sian panitia mandok muliate tuhita saluhutna di haradian ni rohata ro mandoti perayaan Natal sehingga boy terlaksana apala di Botarion tema Natal ima beta mahita tu Bethlehem Lukas 2 ayat 15 subtema Mahite pesta Natalon mat pakirimon namangulu mahita di bagasan Yesus di Palua. Hupasat ami ma hamuliaten ni rohanami tuhuria na toktong mendukung di sude kegiatan program punguan lansia nang Natal di Bornginon baik secara moral material.
di akka keluarga lansia naso boy langsung mengikuti Natalon, boy mengikuti live streaming jalalinga nunga kuserami di grup WA lansia. Ima songon informasi tuhita lansia, dengan lansia. Amang inang, godang do hahurangan nami sebagai panitia perayaan Natal lansia. Alani kami panitia mangidumak di hahurangan nami. Selamat menyambut Natal ma di hita 25 Desember 2024 dan menyongsong tahun baru 1 Januari 2025. Horas Mauliate. Pasahatami partikian madok hata sian amang ketua lansia DJ silalahi opung galpin dole. Horas Marieta Salumna, Salum. Selamat Advent, selamat merayakan Natal Borginon. Perjolo Mauliate tadok tu amak tadebata na mangalean partikiat di hita buih hita pajupang Borginon sehat hita sebagai stabil. Buih kita merayakan Natal lansia di Borginon di Bagasan Laseroha. Nahong persangapi kami amang Pandita Resort, Pandita Victor Singal Silalahi, amang Preses alai dangi waktu dobe uluwoi haduan tangyang ta amang Preses distrik 22 Riau. Ima tangyang ta teh asabui gudang dope na taida na bui di bayan namang Pandita tahun di provinsi Riau. Nasalelengon di resort tahilala do pambayanan namang Pandita Resort di sude ruas dohot pagaran wudu taidai di pembangunan dohot kegiatan-kegiatan nasing. Na hormati kami Kepala Departemen Koinonia Mang Situa M. Sumamora. Na persangapi kami Sudi Perhalado. Na persangapi kami ma penguan kur amadot keluarga. No persangapi kami inang kumpulan grup pedas Maria Tenang mulai atema dia Romuna. No persangapi saluna amanami nanami terlumubi kaum lansia nadong di ruas tahun lot sude yanakon na posebulung na hadir apaletikyon. Dia mau mengenang kegiatan lansia sesuai dengan program tongdo membain patu pahun Natal lansia seganuk tahun. Selanjutnya songon program na setiap minggu hari Selasa pagi adong do senam osteoporosis. Dohot kebaktian bulanan. Dohot gerak jalan santai setiap minggu kelima. Jelas partikan omma upangi do kami tuhita ruas ni agaw penong lansia asarap mahita mangulahon kegiatan ni lansia. Macai taburo jala sangat ceria do lumubi ma lansia ni agaw jala boy do honon menjadi ikon lansia di Pekanbaruan
boleh mempengaruhi lansia di gereja nasing di Homoliangta nang di lansia PGIP tong do terasa punguan lansia di Pekanbaruan. Nah selanjutnya mau lihat pasatami itu panitia Natal mulai sian ketua do jajaranna na makalujahon membayan kegiatan Natal lansia. Jadi saya anggiat mah tua karena mangihut tu tahun-tahun nak berikutnya buit tabba anggota ni lansia na daw marpungu suksoni no nang kegiatan ni lansia. Jala muliate do di partikian otong do muliate tu gereja na selalu mensupport kegiatan ni lansia HGBP Pekanbaruan baik berupa moral baik material arong do bantuan ni tetap sian huriata. Jadi paletikion salat naik honok tu panitia Natal mulai ate madi halau jauh muna saya anggiat matong saya di pasu-pasu tu hata at kulau nadinggan na tapatupa jalaun ma himbauan tu aka dongan lansia ruas ni HGBP molo statistik ni huriata lebih domar 140 lansia di HGBP ni huriata lainnya mengikuti kegiatan sekitar 64-65 lansiero na mengikuti kegiatan. Jadi di bawah ini di bawah nginon las roha jalan mulobo itu karena mengikut na ruas ni huria nong lansia asarap kita mengulahon program ni huria. Ima nabu ita pasatami salak nami pasatami matuita grup pengual lansia Pekanbaru baik lan opung doli baik opung borung na macai malo memang pangling doi ba mamereng lumobi opung borung naking saya hulului botok kubur silelahi ape dang hatad dabe dang nitad dabe ngalasing sian nasing macai baga kuli alai guarna pelansia. Jadi mudah-mudahan mah tambah ceria umur pe lam gajang sehat badan. Ima pangiduata saya anggiat madi tulep itu hatan nasa pangiduata. Ima nabu terpasa tapi moliate ma di tuhata moliate ma itasaluna. Horas ma di itasaluna. Mauliate napatuluhon madokata pasahata mima tu ketua Dewan Koinonia tu amang situa M Simamora SH MH. Parjulu hami sian Dewan Koinonia nang sian paralodin ruat tabe Tuhan muamanginang opung nami lansia do salut salutna selama apen marita salutna horas no parsanga pihami amang pendeta resort nami amang pendeta silalahi naon nama di parpudi dita di Nagabi Parjamita di Huriata apalagi di lansia sebagai pendeta resort haduan bolotung ro amang pendeta tu hita dan be pendeta resort be alai kabe pareses mak mulati mari Tuhan ditangyang tasalukna terlemubi dihamu amanginan di lansia nabui di patu hatta gabe pandita resorta nabui nagabe pareses tung di dia pe maringanan totong madi pasu-pasu Tuhan namar tugas alai bodoh koni amang kedua lansia taguhu memartang yang muse belutung boy nian di tempat tomak no persanggapi kami amang inang pangulan dakut tinggi do saduna parladuni huriata no persanggapi kami saluna pengurus lansia dohot sudi amang inang lansia ni huriata nang saluhutna ruas ni huriata doang aka parkur naro di begasa tikyon parjolo mulatema di tuhata lasrohata di tikyon nung pesongonon cuaca
boido hita muse sahat tu gerejon habidonon nami nak kinong jamu patau sahat luar biasa nunga gudang be nong sahat aka amanginang sen lansia memang luar biasa. Songonido huber kami songon semangat dia muna bu hita marnatal di bagasa tikyon. Songon senami sen Dewan Koinonia donon nami do tumbasailas dorohan nami. Salah satu kategorial ni huriata nama selalu mardalan di program ni nong dibain di hita tiap tahun nong disetujui ni huriata salah satu nang konsisten mardalan ima sian punguan lansia molotong pe sada-sada na so mardalan dang na alani hita alai salah satu PGI na lani dong kodaung bodoh hono 100% kyado mardalan debe ini las rohanami isa luhutna nakirong dongon amang ketua marala program-program setiap hari Selasa pagi sudah semangat kepada kami bodoh nami bolohami pe lansia no poso luar biasa do ber kami songon dia boy mengikuti senam ra hami pe olor orang tolak kami mengikuti sampai selesai ale bolohamuna tung luar biasa do alani semangatna totong na di pasu-pasu Tuhan molodunga semangat magodo saluhutna aka arsak magodo saluhutna aka sahid magodo saluhutna aka tantangan dia pe asal ma kita di bagasa semangat tarida di bagasa bergenon de kepada kami yang mengenang di hamuna saluhutna suruh penamang ketua tu bagak-bagak ini luar biasa do luar biasa boy di Tikyon di Batu Hatta mardalan di bagasan Las Niroha. Salah satu program ni lansia ima program Natal taridama tutu di bagasan Berginon mardalan di bagasan Las Niroha. Di hamuna tua-tua nami mang tua-tua ni huriatta donun nami do gudang do pasu-pasu ni Tuhatta nang tajalo terlubu bimei di hamu salukna na tua-tua ni huriatta di Tikyon dilihat Tuhatta do akka gajang numur dilihat do akka haipason ra molo boido hita hudul manang na di teras ni Jabu mana hudul-hudul hita tabereng boh hita mamerek kita tu belakang mulai hita sekolah minggu sahat tu saunari boh hita songonon sahat tu pakabaruon boh imbar Las Niroha ra tak bodoh nota mulai tema Tuhan boy sonon ausura amanginang diamu ako pungnay mimula-mula tuhuta ra nunga maul dapotomu akadungamu nanang dihuta siakan di masaku pe mula-mula ka tuhuta nunga godang akadungaku itu dia apalagi hamu di songonon tong dope di bagan hasihaton ala tong mei ala Selasa pagi hamu luar biasa semangatna tadi senam. Di pa ini do amanginang diamuna tua-tua nami nang pegudang hamolon nang pegudang akapar sahiton nang pesaluhut nai ala ni semangat do pasu-pasu ni Tuhatta boy mei di bagasan Las Niroha di pa lima mas tangyanga mahita terlumbubi mei akai dena kota na dao na jonok molo tumboy bolo tung soboy pena roman dulu hita diaka arina talon so tung hurang Las Niroha so tung hurang akas pasu-pasu ni Tuhatta na tapasahat tu yana kota molo pe aka halangan na sida mol tang boy sahat tu jabutta dari Natal tahun baru anggo di Ruhata pasti doi 100% pasti doi langman yang marpungu do yana kota alai pos marata dia katang yangta adong ma arinoli arinadenggan boy pajuppa di tikina di wenido di tasalukna terlebu bemedi hamuna tua nami songon na di pangujung ini hata nami sen Dewan Koinonia donon nami ma ahatani Tuhatta di ma di Job 12 ayat 12 di dok songonon martua dihalak nama tua nian duluan habisuhon jala halak segorang umur panukunan boda jadi martua ma di dokson martua mahalak nama tua nagabe sibain cibuan habisuhon
jala sigura ngubur na gabi silian poda. Imahatan itu hatta dihamu amanginang salu na gabi mamu gabi si habis suhon perguruan nami akan oposo jala silian poda dihami salu na terlubumi di huriata ima sudono nami siak kami Dewan Kolonia ndohot sian para laut di huriata horas ma dihita salutna. Selamat apel madita. Salam mulatema. Nuaing naik pukau tama ibadah perayaan Natal punguan lansia HKBP Pekanbaru Rabu tanggal 18 Desember 2024 dengan tema Beta Mahita tu Bethlehem, Lukas bidudua ayat 15. Subtema marhite pesta Natalon ikon marpakirimon na mangulu hita di bagasan Yesus si paluai. Alani perjolo mahita martangiang di bagasan rohatabe. Amin. Tapuji Tuhata, lasma rohata, Tuhata roh. Mar hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Hodo ale Jehovah di halunguton rohaku, ale di bataku, marhapo satu hodo ahu. Dang tagamon takaburak manang ise na makaposiho, ale Jehovah, say pabutoon matubaw akka dalam, jala saya jahon tubaw akka basasmu. Sadarion maro Tuhani manopot jorona, beta tasobama ibana, haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, ajarhon matuhami aturanmu, unang tadikko kami, patong gorma mata nami, asa utandahami hatuaw nami nasian hoy. Pargogoy mahami, marhite-hite hatam, padaw masian hami poda nalipe, say tangion mahami tuag ka dalammu, asa hutandahami ho, hanguluan nami, mana mangulu marang mate pehami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anakmi. Amen. Kor puji-pujian sian punguan lansia.
Tapuji Tuhata marede mahita sian nomor 41 ayat 4. Musa luhu na damang doho dainang na posobulung rodi sudehita na pungu di Bornginon. Perayaan Natal Bornginon hinasuhuton ni punguan lansia. On ma perayaan Natal lansia na 10 tahun dung jongjong punguan lansia ni huriat tahun. Tahamulate hodo tuhatai ala dengan jala aktif merdalan punguan lansia ni huriat tahun. Sederhana do acara perayaan Natal lansia di Bornginon jala hurajumi hami dangadong apala sikop saluhuna alai dilasni rohana sida mamuji Tuhani imana tahalason gabe jamita na mangolwi nang tuak kasuduk na poso dohop pinopar nasida alani tapayuti hukma acaraon di bagasan lasni roha sahatu nasipul anon. Horas madi hamu salu nanay na holongan di bagasan Bornginon. Ikon hati dakonota do tung halonga bolod do sa luhut pambayanan debata di bagasan ngoluta. Tabolus do tutu akka arii siya mulai besar sahat tuna sudut hipas pamatang nak partodiota tiur roha nak pikirata sikop nasa bohal ninguluta saluhutna holan alani dengan diwasana do dada alani gugota burjuta do pabanata manang alani parangeta nada natama dia dupanna ay so adong natar pangasaw kita di nguluon alani do umbay na saitama hita siat uduk do serep ni roha rodu adupanna nabadiai mamuji pasangapon guarna dot makamalatehon saluhut pambenan nai Lausido natahalaso di Bornginon dinabuhi tahipas marhagogon do malas niroha di perayaan Natal lansia ni huriata ikot takasdo hamola tehonota tutuhani molo diuduti do pengoluta lumobi di nang sahatu umur lansia aindang sude halak boy tolhas sahatu umur lansia amin. Tabe bagaimana liturgi na parjolo B.
HP torop dope na mangarsakon nguluna nga gajang umurna. Torop na di bagasan biar ni roha aladang buhay besong tiki haposon nai. Alamoru do tutugugo humurang di parbinigian dohot parnidan. Maol si majoja jala sipata halang di pakatayon. HP saluhut nai hal na wajar do ikon adopon ni saluhut halak di hatuawonna. Dada naga beha hurangani manang siarsa konon. Torop nama kilala nasodiargahon jala dia turehon keluarga dohot pinoparna be nasida di hatuawonna ala di kondisi fisikna gabe dang marlas niroha di hatutuana. Alani i tapuji matuhatai ganu pari nasai toktong basa manguduti ngoluta tahalas sama umur nagajang nani lehon nai marang nasongot dia pe kondisi nata adopi dia tu autai na adong depe di igil tuhani sipatu pauna tu tuhani nang turungat tajol mape. Odo panidangion nya kana porseai o debata tunglongang dorohaku molo hubereng natino pami. Alani likok dohita pauliuli kualitas ngulutta asai benget kita madalani parngulunon unang olo hita pahabis gogo naktiki lau mangiburu tu ulau ni akapar jahat alai pakai ma sude gogo pikiran nang pakai ma sude nasa na adong dihita lahu mangulahon nadinggan pos marohatta mulu tapasa sude nai tu debata laos ibana do paturehon. Maulia tema di Tuhan asa molduk takasta tusi hata ni Tuhani idul nama ngojar hita gabe sahiras jala ringgas rohata martangiak tu debata. Amin. Puji Tuhata marede mahita sian nomor 53 ayat sada. Dorohata maka mulatehon habal gaon di debata sitoppa saluhut sian naswadong gabi adong ibana do pargogo naso hatu dosan namarhuaso di atas ni saluhut alani ikon udu jala soba tu ibana do saluhutna tabegema liturgi napaduahon a Sada Musa sada ayat sada dohok 2. Dimula ni mulana dito padebata langit dohok tanoon. Dungi tarulang matanoi gabi halongonan. Jala hulum di atas lungi.
Dungi mangareak-reak matodi ni debata di atas ni aka aek. Sada Musa sada ayat 3 dohot 4. Dungi makuling ma debata ninna. Jadi mahona tiur. Jadi tiur matutu. Nunga denggan na tiuri di ida debata. Jadi di bahen debata ma persirangan ni tiur sian na hulum. Sada Musa sada ayat 5. Dungi di gor de batama na tiuri arian. Guar ni na holomi borngin. Dungi bot maari torang maari muse ima ari parjolo. Sada Musa sada ayat 6. Dungi makuling musema debata jadi maho hajak karjang di perstongan ni aka aek bahen persirangan ni aek tu aek. Sada Musa sada ayat 7. Jadi di paudi debatama hajak kajangi asa disirang aek akan diktoru ni hajak kajang sian aek akan dikijang ni hajak kajangi gabe majadi masongoni. Sada Musa sada ayat 8 sahat rodi ayat sia. Dungi di goar debata ma hajak kajangi langit. Dungi bot maari, torang maari muse, ima ari paduahon. Dungi nina debata ma marpungu mahamu aek akan ditorin langit tu sada inganan. Asa tarida na mahiyang, gabi majadi masongoni. Sada Musa sada ayat 10. Dungi di gor debata mana mahiyang itano. Ia parbunguan ni aka aek laut di gor. Jadi nunga dengan di ida debata. Amin. Tabigema liturgi na paduahon B. Dungi makuling musema debata. Jadi mahamu aka panondang dihajak kajang ni langiti. Bahen persirangan ni arian sian borngin. Gabe tanda pabua titik ni padan. Dohot aka ari, dohot aka taon. Sada Musa sada ayat 20. Dungi makuling musema debata di patubuhon aka ai ima gulok-gulok na marhosa aka na majirir jala marhabanga maaka pidong di atas tanoon martonga-tonga langit. Sada Musa sada ayat 20 sada. Dungi di topa debata ma akadik kinabalga doho tansa na marhosa akan nama jiriri di bagasak aek basibuan pasamna rodi nasa pidong akan nama sibuan pasamna jadi nung adenggan di ida debata. Sada Musa sada ayat 24. Dungi makuling musema debata di patubuhon taroima hosa akan nama ngolu masibuan masamna akadorbia dohot gulok-gulok dohot binatang masibuan masamna gabi menjadi mas songoni. Sada Musa sada ayat 26. Dungi makuling musema debata tolema itatopa majolma tumiru rumpata tudos tu panglahota
asa dirajai deke akan di laut, doh pidong akan martonga-tonga langit, doh akadorbia rodi sandok tanoon, nang sude guluk-guluk akan manjirir di atas tanoon. Sada Musa Sada ayat 27. Jadi ditopa debata majolmai tubibu rupana do tirion ni debata lau manopa ibana bawa dohot boru-boru nasida ditopa. Sada Musa 2 ayat 7. Dungi dijadi honde bata Jehovah majolmai sian orbuk ni tanoon. Jaladus diuluson tu bagasan bunggung ni igungna hosa hangoluani. Gawe martondi na mangolu majolmai. Amen. Kor puji-pujian ama dohot keluarga.
dimulani panopaoni dame jela sonang do sude natinopa ni Tuhani. Porlak eden do goar ni inganan natinopa nai. Tu si Adam do tu si Hawa jolmana parjoloima dipasaha debata tugas do tanggung jawab lau mangarajai do mangaramoti saluhut natinopa nai. Alai lupa do nasida ditona ni debata baliksa di laosi marhite na mangoloi pangela ni sibolisi. Sada musatolu ayat sada. Alai ulok dodo bisuk sian nasa na manggulmit di ladang. Akan ajina dihon di debata Jehovah. Jadi didok mamandok buru-burui. Atahe tongon do didok debata nasu jadi panganonmu nasian saluhut hau akan diporlakon. Sada Musa tolu ayat 2 do tolu. Dungi ninna buru-burui ma mandokuloki. Jadi do panganon nami siap parbuen ni hau akan diporlakon. Alai anggo siap parbuen ni hau na diparstongan ni porloki didok debatado. Unang pangakamu siani. Jala unang jamahamu. Asa unang mate hamu. Sada Musa tolu ayat 4 dohok 5. Dungi dido ulohima mandok boru-borui. Dang natutuhamu mate. Ai di boto debatado sadari di pangan hamu siani tonggor mamatamuna. Gabi doson debatahamu uboto nadenggan dohot narowa. Sada Musa tolu ayat 7. Dungi tonggor mamata nasida na dua di boto mana marsai mara nasida gabe disomoti mabulung ni hawara bahen sabuk nasida. Sada Musa tolu ayat 8. Dungi di bege nasida ma suara ni debata Jehovah na medang-edang di porlaki di haroro ni alogo mariak botari. Kabe martabu ni masih Adam do jol manai diholak kolang ni hau na di porlaki maradopon bohi ni debata Jehovah. Sada Musa tolu ayat siara di 10. Dungi jauh-jauh maribata Jehovah di si Adam. Nina mamandok ibana. Di dia doho. Jadi nina si Adam mak. Ubege ni asuaram di porlahi. Gabi mabiarau. Ay marsay marado umbain na martabu ni aho. Amen. Sada Musa tolu ayat 14. Dungi nina debata Jehovah ma tu uloki. Ala dibahen songoni gumodang ma toruku tuho siang tu nasa pahat pahananan dohot siang na tu nasa na manggulmit di ladang. Butuhana na manjurur hononmu jala orbuk panganonmu saleleng di ngolum. Amin. Sada Musa tolu ayat 15. Jala bahenokuma perbadaanmu dohot buru-burui rodi pinoparmu tu pinoparna ibana mangalisatun ulum gabe pargutonmu tambihulna. Sada Musa tolu ayat 16. Dungi ninna mamandok boru-borui. Gada situ tu bahenokku parnyapammu saleleng gawe-gabean ho. Bernik taononmu
lau manubuhon anak kamu, sinundukmu nama ihutanmu, jala ibana mangarajaiho. Sada Musa tolu ayat 17. Jala di dogmatu si Adam, ala ditangihon ho suarani jolmam, gabe dipangan ho sian hau nahu patikon ni, mandok unang pangan siani, hona toruku matanoon ala ho, porsuk maahaponmu mangaton guguna saleleng di ngulum. Sada Musa tolu ayat 10 walu dok 10 sia. Patubuhonon nama huhut diho, aka duri-duri dohot duhut nama suga, akau ikarata niladangina ma panganonmu. Ikon hir odokmu mangaton si panganonmu, pai mamula ho gabetano, pembuatan hian, ay tano doho, jalatutano doho mula sogot. Sada Musa tolu ayat 20 sahat rodi 20 sada. Dungi dibahen si Adam magoar ni jolmanai Hawa ala ibana inani nasa na mangulu. Dungi di pauli Jahoba mabobak bahen abid ni si Adam dohot jolmanai jala dia liton tunasida. Sada Musaonom ayat 5 sa tuonom. Alai dung di ida Jahoba nungalam diak hajahaton ni jolma di tanoon, jala say najat nama sude, tubuh-tubuh dohot pikiran ni rohana sida gonop ari. Jadi disol-soli Jahoba marohana ala natinop panai jolma di tanoon, jala lungun rohana. Amin. Kor puji-pujian sian Ina Maria.
Inorhoni pangalasion ni colma na parjoloido ubaing gabe bako dosay sa hatu tikion. Jujut marsitihan aka na mardongan saripe na marianakon dongan tubu dongan hobar balok nang dongan sahuta. Jojo dojol mai mangapini dirina atik penaung takas hasalaanna. Jojot madiori pangoding-odingan sian hasalaani manang manalahod dongan makukupi dosanai. Tabegema liturgi na paopaton a. Rom tolu ayat 10 sadot 10 sada. Hombartu na tarsurati dangadong natigor nanggo sada. Dangadong na marroha na uso-uso di debata. Rom tolu ayat 12. Saluhut nasida nung manibil. Tuksangedos nasida marroha mago. Dangadong si bahen na denggan nanggo sada. Rob tolu ayat 20 tolu. Aidang adong imbar nii tung saluhu do nasida mardosa jaladang dapat pujian ni debata nasida. Rom 5 ayat 12. Dibaheni songon nabongo dosai tupor tibion marhite-hite sian sadahala jala marhite dosai roha mateon songoni sahat hamatoni tu saluhu jolma ala sude nasida mardosa. Pasalmen 53 ayat 4. Alai tung saluhu do nasida sumurut tupudi tung sange do nasida maroha mago dang adong siulahon nadenggan nanggo sahala. Parjamita pitu ayat 20 sia. Idama on dope najuk pangahu tigor donian jolmai anggo ditopa debata alelando ujar-ujaran dilului roha nasida. Amin. Pesalmen 50 sada ayat tolu. Asima roham diau ali debata hombartu denggan ni basam. Saise sama aka pangalos yoku hombartu godang ni asini roham. Pesalmen 50 sada ayat 6. Dopak ho sambing do au mardosa jalan najat situtu do di matam na uulaon. Asa tung bonar ho di bagasan pandohanmu, pita di bagasan panguhumu. Sakaria sia ayat sia. Maria ia situtu maho ale boru Sion. Marolop-olop maho ale boru Jerusalem. Idama naroma rajam tumopot ho partigor ibana jala si parmonang. Naserep do rohana jala marsihudul di halode do di anak ni halode ina. Sakaria sia ayat sia. Maria ia situtu maho ale boru Sion.
marolopolop maho ale boru Jerusalem. Idana na Roma rajam tumopoto partigo ribana jala si parmonang. Na serep dolohana jala marsi hundul di halode dohot di anak di halode ida. Yesaya 40 ayat 1 dohotulu. Apuli hamuma bang soki ninna de batamuna. Suara nina jauh-jauh di halongona. Pauli hamuma dalan ni Jehovah. Patigor hamuma diadaran dalan balubung di debatata. Yesaya 60 ayat 1. Hehe maho marsinondang maho aina Roma panondangmu jala hamuliau ni Jehovah besar di atasmu. Amin. Hinorhoni dosai uhum dohot hamatian nama jabbar ni jolmai dangadong naboi palua ho jolmai sian hamatean hinorhoni dosai alai debata para si roha jala parholong ni roha doibana di baga-baga hodo anakna lau palua ho jolmai sia dosa asa parjabar di hangoluan sugoti tapi gema liturgi na palimahon a Yesaya 60 ayat 2. Ai idama haholomondo manghungkupi tanoon. Jala hagulapor aka bangso alai nabin sarne ma Jehovah di atasmu. Jala marsinondang hamuliona di atasmu. Yesaya 7 ayat 14. Dibaheni apalah Tuhan isa diri mamangalehon sada tada di hamu. Idama gabe-gabean masada namar baju, jala tumubuhon sada anak, jala bahenon nama guarna Immanuel. Yesaya 10 sada ayat 1. Dungi ruar masada tunas ya tukun isi isai. Jala marparbue sada tubis na tubusian uratna. Sepanya dulu ayat 14. Maria iya maho ale borusion marulupuluk maho ale Israel. Marlasni roha maho jala marulupuluk maho sian nasa roham ale boru Jerusalem. Sepanya tolu ayat 15. Nunga di Jehovah uhumna tuho, nunga di siapon musum. Ai Jehovah Raja ni Israel do diho tonga-tongami dang di idon nemu hina mago. Mika 5 ayat 1. Alai anggoho ale lehemet prata mamet-methu doho nian. Anggotung pola jujuron tuaka hutama ribu-ribu di Juda. HP sian hodo haroroan ni gabe panggonggomi di Israel. Jala akka haroroan na sian hanahinan sian aka arina robi sa leleng-leleng na. Mika 5 ayat 2. Dibahini pasahaton nama nasida sahat rodi tiki pangitubuan nina manubuhon. Jala mulak pasi-pasi ni aka hahanggina tu aka anak ni Israel.
Mika 5 ayat 3. Alai jongjong anggo ibana jala marmahan mangasahon gugu ni Jehovah. Marhiti-hiti hamuliaon ni guar ni Jehovah di batana. Jadi maringan manasida ay timbul ma ibana disi sahat rodi aka ujung ni tanaon. Amen. Vokal grup sian opung doli ulini borngin nabadia. Holinai diborngin abadia umur dori kamsi diborngin dosi palua dipanggagaran di Ortidio Ramon Marida Sondang itu hatai Ulingai Marende dosuru
don pakirimoni di barnini marende do surua di barnini do tu o Cristo di barnini do tu o Cristo Holong ni dibata na balgaido na tahalason molo tapatupa perayaan Natal. Di namarningot hatutubunay nagabe hatuao dihita. Songon ni dok ni edei hatuao do las ni rohado hatutubu ni Jesusi. Magodo jolma Roma tuhata las bema rohatai. Tabegema liturgi na palimahon B. Yohanes 3 ayat 16 ay songono do holong ni rohadi debata di portibion polado anak na saradai di lehon asa unang mago ganuk na porsia di ibana asa hangoluan na saleleng-leleng na di ibana. Matius sada ayat 10 Ianggo hatutubu ni Yesus Kristus songonondo uju oroan ni si Joseph dope inana si Mariai gabe-gabe ando ibana si Antondi porbadia andorang so marsi padohonan dope nasida. Matius sada ayat 10 sia. Ala parrohana bonar si Joseph na mangoro si Maria dan adong rohana paurakon nasida gabe ditahi rohana nama naing sirakonona songoni. Matius sada ayat 20 ale dina songoni dope tahini rohana di idama dinipina suruh-suruhan ni Tuhani na mandok tu ibana o Joseph anak ni si Daud undang alang roham mangalap si Maria gabe donganmu saripe muse aina sianton di parbadia do naing tubuh di ibana. Matius sada ayat 20 sada. Tumubuhon anak ma ibana Yesus do goarna bahenonmu ay paluaon na do bangsona sian akka dosana sidabe. Matius sada ayat 27 Idahamuma gabe-gabe do namar bajui tubuhan anak maibana jalabahinon na do guarna Immanuel lapatanna dongatama debata. Lukas 2 ayat 6 rodi pitu. Jadi dinadisinan sida gok maari ni hanguluanna ditubuhon ma anak buah bajuna
di borhosma, di peakon matu bagasan panggagatan, ala swadong inganan na asing di parmayanan na sida. Lukas 2 ayat 8 sahatu sia. Jadi adong mamarborngi di ladang na di sini aka permahan mangingani pinahan na sida. Jadi dapoton sada suruh-suruhan mana sida dalam marsinodang ma sangat nituhani humaliak na sida gabe mabiar situ tuma. Lukas 2 ayat 10 rodi 10 sada. Alai di dok suruh-suruhan ima tunasida. Unang mabiar hamu. Ai barita halalas ni roha godang do hubuan tuhamuna. Persaulian ni sandok bangsoi. Ai nong tubuh do di hamu saborinon. Di hutan ni si Daud si paluai. Ima Kristus Tuhani. Lukas 2 ayat 10 dohok 14. Jala topuma adong dongani suruh-suruhani torop aka parangan perbarua gijang dipuji nasida do debata mandok. Hasangapun madi debata nadi gijang dawe madi tanoon dia kajolma halomoani. Amen. Hujahahok kami ma Roma tujolo lapagalakon lilin na parjolo parjamita amang pendeta Victor Sinal H Silalahi STHMM amang ketua Dewan Koinonia Situa M Simamora SHMH ketua panitia Natal Lansia amang Ahu Tagalung Opunisi Erlangga ketua Lansia amang DJ Silalahi Opung Galpin utusan undangan hupasahat nami ma tu amang Besi Hombing utusan lansia ima amang opuparel Sitompul baru kami sadiri sebagai koordinator lansia. Dunggalak pelilin sudah non baru maredehita alai di ayat 2 non diangka malilita laos jongjong mahita anon di ayat 2. Oh
las galak ma lampu hudul mahita sadurna. Kor puji-pujian sian punguan lansia hatuaodo las nirohado.
Dang sai hola di bagas coro olas nirohatta di namar ningot hatu tubunai alai ikon marpakorhod dolas nirohatai di nasa panggulmito ningolutta siganu pari di parsaurata di tonga-tongani keluarga nang humaliang hita marhite hata nang pabahenata tapi gema liturgi na paonopon a Rom 12 ayat 11 sampai 12. Unak pengurut ringgas ni rohamuna, petondina girgir mahamu, oleh hamu ma Tuhani, marlas ni rohama hamu ma mekirin, marbengek ni rohama di aposuhan, jugul kon ma matangnya. Tuai hamuma nasa nahasea diaka nabadia. Hari koton hamuma partamueon. Pasu hamuma nama aka napa buru hamu. Pasu hamuma tong unang burai. Rom 12 ayat 16. Sadama rohamu sama hamu. Unang hati bon pikiri hamu. Alai patuto rohamu marohamu aseret. Unang parbesok kamu di rohamu. Rom 12 ayat 10 saat 10 elu. Molo tarbahen itap nina tarpatupa hamu tiop hamuma dame mardonga mardapoton halak saluhna. Kolose tolu ayat 23 dohot 24. Sier rohamuna ulahamu nasa sibahenom muna natu Tuhani tujolma ingot hamuma siat Tuhani do calon muna site anoni balos ni tu Kristusima ului hamu. Kolose 4 ayat 5 dot onom. Marpatas niroha mahamu marparange maradupon akan nadibalian parhasa yang hamu matiki saitong malabok katamuna songon nasiniran asa botomuna alus napatut tuganuk dolma. Sada Petrus 4 ayat 10. Masih paturuturiam mahamu ganup marguru tu asi najinalona songon aka jora bagas na burju di ragam-ragam ni asyasi ni debata. Sada Petrus 4 ayat 10 sada. Ya adong namar jamita naeng masongon aka padohan ni debata. Ya adong namar hobas naeng masian hagugun ni debata. Asa disaluhut nai marsangap debata marhite-hite Yesus Kristus. Di bana mahasangapon rodi saliling-liling nai. Amin. Tapi gema liturgi napa ono pon B. Sada Tesalonik 5 ayat 16 do 17. Toktong mahamu marlas niroha.
unang macadi hamu martangiang. Filipi 4 ayat 6. Unang hoso kamu agia aha, alai sandok paboto kamu matu debata pangidon muna, mar hite tangiang dohot elek mardongan mauliate. Kolose 3 ayat 17. Jalana siulaon manang dihata, manang di pambahenan, salhunai marhite goarni Tuhan Yesus. Hut mandok mauliate tu debata ama marhite ibana. Galatia 6 ayat 10. Atong bisan sa di hari dope taulahom manadinggani di saluhut halak alai gumudang ma tudong atta saha porsyaw. Sada Korin 15 ayat 50. Ope hamuak kadongaku nahina holongan marsihohot jala somu bauba mahamu jalalam sumurung ma toktong di bagasan ulaon ni Tuhani ay di boto hamudo dang magopo halo muna di bagasan Tuhani. Amin. Vokal grup Siano Pungboru Hulopit Tangaki.
Tapuji Tuhata marede mahita sian nomor 47 sada dohot opat. Dami di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ati-ati dohot pikiramuna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Las roha manginang ala tulubu tauma bulas sadok kami di somar hobas oddobe boy marjamita di Natal lansia. Seterus dulu inang diakones memang Natal lansia alai seadong terus pakubasion di perayaan Natal na asing. Puji Tuhan, budarion boy hitara mar Natal di Natal lansiaon memang marsugot kami nung ngaturangat laho manguluhon Natal Polres Rengat tanggal 20. Jadi ido inang diakones sotung sobui bimarjamiten na boy meh pos maroham molo ido amang simamora naking mana perpudi marjamita di garejong bah neng tudiru neng narwaku ah suatu suruh gudo pen narwaku kan alero nasida sebagai badita resort Las Roha sudina itang yang niamang dohot idang do tang yang niak kada tua-tua nami do tang ako kamu mah sa di perbisuki di parasalai de bata laho marhubas gabi preses di tonga-tongani Uriana HKBP nataka kolongyon Las Roha di pelantikan gabi preses rodo tulang sibodon rabdo tulang munte di pelantikan ini dong mewakili sian tonga-tongani huriata ke kabaruon daong biomakku do wakku jadi nangadong naro tentik kurodo memang olani do naro anggo inang paro memudang boiro ala topet lagi sekolah pahopungu dia budok dang pola ola nao maalai dong tulang raw siapa kebaruon madonga di hami di pelantikan ini imalas ni rohata amanginang dia pala ditikion
nakingau sai martangiangi do bah ali Tuhan sotung salah akan itu Tuhan kami nakalan siau narakku no ale holak kubere kamu naking marliturgi maniok karotas nga ama biau ama matuham muliate ma paling-paling anon agak hallo lau majah aleng go salah dan mungkin salah be narakku ma memang adong do perubahan perayaan Natal mulai hutan namihian nang adong songonon majaha na adong marhua teh makapal itu kan jadi mulai hutan nami makapal do ala sada bibel hola milik ni situ ado dari hutai jadi dibagi huriama liturgi icata mai dugi tori surama ni babe singal tusod joko olah dilehon 2 bulan sebelumnya oma pinjam jo bibel di situ ni jalo mai ni catat mai omma hafal terus isi pasip pemmo terus jadi hafal do sadatik ya manginang tikirang adong lansia do be Natal ni ama inama dia dong masarana tua-tua dihunjuk jalan lomoro hane komar liturgi ni mana di sada Musa 40 ayat 10 dang namere tukot harajau sia juda ima liturgi ni mana hafal mana mon alang amatua maol laho makkapal dang namere tukot harajau sia juda neng jorok mana Natal ido ibana matu puna opung andon molo atarluba au mar liturgi mado si bajo jorokku honan akka tukkoton ngahu boton no madokoni ala dong tukkot liturgi dang namere tukkot harajau sian itu huboton noni holan yakatto tukkoton terhuboton ini mana olopung tiba mal liturgi ibana jadi ido ibana ma dang nameret holani ma terus ido ibana pitur sigap do pau punon tor lau tujulu itur yakka pau punon ma tukoton itur roma opungi ma dok tukko jom amani malotong torin mana macok abanginang asa pres dohamu ala ngadua job pita namar natalor itu teh jadi aku berpikir naking tu ngawalu amem bah narwaku ate ala ngadua job hata ini batama di tema natolon na manungguli kita ima di Lukas bidu 2 ayat 15 ujahau kami ma di tengah-tengah taidok sonon jala dina lahuya kasuru-suruani sian nasida do pagijang marsipat doha ma akaparamahani beta hita tu Bethlehem taida mana masaon na pinabotohon ni Tuhani tu hita beta hita tu Bethlehem taida ma namasaon na pinabotohon ni Tuhani tu hita ido anggo temata beta mahita tu Bethlehem Lukas 2 ayat 15 amanginang dak kuboto anggo nawoso hupastihon do dangi boto anggo roti Bethlehem anggo hamuda tua-tua dangi boto hamudo roti Bethlehem adong nama nada roti Bethlehem au nama boto roti Bethlehem berat tinggal tubuh Jakarta hamu sudi. Dan adong nawa botol roti Bethlehem, adong, dan adong. Kita dahu di nong roti Bethlehem, dahu nawa botol, bak tiulah dahu nawa botol. Yang dikones si botol yang kones lo. Ya, memang
Jo nang koneson majalo di tiki sekolah minggu. Roti Bethlehem geleng doon jala margula igijang. Amangi nang tiki sekolah minggu iba seodo terus dibukus akka guru sekolah minggu dugileo tu iba. Nalasar roh mangalangon alay holan nialang holan roti neido holan negula neido negijangi holan nialang negijang nei anggo roti nei tor dibolok kudwe. Nuaing dak kubo tadong be roti Bethlehem manangdang. Dang adong berate. Adong dope? Molo adong dope taruh kau muju tu jabung. Undak kalau mando adong, ada nang taruh tu jabung. Roti Bethlehem. Amangi nang bahasa di dok ibana roti Bethlehem. Ido nagabi suku-sukun di tonga-tonga ningoluta. Memang dang asal di dok koni roti Bethlehem. Ala Bethlehem ima berasal siak kata bet. Itu rumah dan lehem itu roti. Jadi Bethlehem artinya rumah roti. Di bagasan bahasa Arab didok rumah daging. Jadi terkenal do roti Bethlehem. Bolo naukia tu Jerusalem nau leleng tinggal molo Holy Land Tour di Bethlehem do. Leleng di mana tinggal di sini. Siani bergerak tuak situs perjalanan di Tuhan Yesus. Natabuan memang roti di Bethlehem ini terkenal dui labok. Au selama 10 hari di Jerusalem dakya mangalang idahan jalah olah mangalang roti batalido, roti tawari. Kuat dang pola male. Si bata bingung do para hoteli. Molo serapa pagi ibereng ma tolor habis sude alai ada warna kulit tolori dan terida romagai di mobil. Tadi pihak hotelnya bertanya, kok telur semua habis tapi kulit telur tidak ada di hotel. Kemana? Berarti ada yang mengantongi telur itu inna. Jadi memang sudah harus dibuat tolori pas breakfast, pas sarapan dibuat tu mobilnya. Allah tahu. Itu Bethlehem. Dia adalah rumah roti. Setonga-tonga muna mungkin dunga hiatu Bethlehem. Nga maddohoti Holy Land Tour. Mudah-mudahan adong perhatian lah tu Bethlehem tu Timur Tengah tu Jerusalem maddohoti Holy Land Tour. Alay amangin nang molo idok lison beta kita tu Bethlehem dang nama dok ikulau kita tu Bethlehem nadong di Timur Tengah daw. Alay neneng dohonon na beta kita pajupang doho Yesus. Nah seorang di Bethlehem. Natal itu adalah inkarnasi Allah menjadi manusia. Itu Natal. Jadi molo tapes tahun Natal maka mula tehon holong di rohai debata dina olo debata nabadia berinkarnasi gabe jolma ibana laho humokop laho paluahon pertibion paluahon jolma pardosai debata nabadia marsaur rabdohot pardosa. Johannes madok mulut aja ka Johannes sada
gabe daging mahatai. Oddo Natal, alani amangi nang boido rasa hono muna, ketika kita menyanyikan mangedehon sonang ni bor nai, amangi nang berek kamu mah ada suasana kedamaian, ada suasana ketenangan hati. Apalagi di dehon mate lapu, tenang, damai. Alani kehadiran di Yesus membuat ketenangan, membuat kedamaian. Alani halak namar pesta Natal amanginang iko mula do di bagasak kadameo do las niroha. Jadi dang dos halak namar pesta Natal nama mestahon ari hatu tubuh di Yesus nabor hatu Bethlehem nama mereng haso seorang di Yesus si baluai dohot na semar pesta Natal. Iko beda dui. Iko beda do parange pangalaho ni halak nang majupang doho Yesus. Dohot halak na so majupang doho Yesus. Dang do siya manginang. Alanima marhiti turupukon. Bohado asa boy pajupak kita doho Yesus. Molobor hape hita tu Bethlehem dan secara harafiah alai lau pajupang doho Yesus. Asa jupak kita doho Yesus ahado dang patu pauta. Molorobe hita tu para saoran tu perayaan Natal tu para sekutuan lansia. Boy dodang pajupang doho Yesus. Bangsa Allah dang songon na ni halomohon ni Tuhani nguluta. Amanginang mololau hamu tu gereja na adong di Bethlehem inganan ni hasosorang ni Tuhan Yesus. Isinokya si Jerusalem, si Bethlehem. Adong, boy dodohonon ni natulang gereja Bethlehemi. Balgaro pituna manang geleng. Jadi bololaw hamu tu Bethlehem gereja haso seorang ni Tuhan Yesus geleng do pituna. Husukun di Bethlehem buasa geleng pitu di gereja on. Di dok nasida awalnya itu adalah agar tidak gampang prajurit Romawi menerobos benteng, menerobos pertahanan. Itu baik di baik geleng. Allah berkuda do nasida. Aledang muak kudai masuk. Itu awalna amang inang. Alai akhirna di dok nasida ternyata ada makna daripada itu, tidak hanya persoalan tentang tentara Romawi musuh yang gampang masuk, tetapi dari sisi kerohaniannya mau berjumpa dengan Yesus harus dengan kerendahan hati. Lahu pajupang doho Yesus ikut do di bagasan serep di roha. Alani asa unang sia-sia ngulu tahun, asa unang sia-sia para saurat roh Tuhani. Ikut di bagasan serep ni roha do kita, lahu pajupang doho Yesus.
Ido di dok tuau ubai geleng pitui patuduhon ikon uduk do laho pajupang dohot Tuhan Yesus. Lau somara manginang lau paingotok kita. Iko patuduhonot tado sada ciri ningolu ni halak na porosia. Mangulu di bagasa serep ni roha. Hidup di dalam kerendahan hati. Karena tidak ada yang kita sombongkan dalam hidup ini. Dan itu satu ciri daripada Tuhan Yesus. Ido ciri ni Tuhan Yesus. Molo seorang peibana di Bethlehem patuduhon haserepon ni roha. Alai amanginang. Molo jahamu Filipi 2. Sapasali di patibo de banado ibana. Asa sudedo nasa ulu nitot marsobah tu Tuhan Yesus. Orang yang rendah hati Tuhan akan meninggikannya. Tapi orang yang tinggi hati, orang yang sombong, Tuhan akan merendahkannya. Ternyata ada ngadong nata sobok kemenangan di tonga-tonga ni nguluton. Dan ngadong na buita hagijak kot di tonga-tonga ni nguluton. Mau pejabat mau dia be. Nanti Amang Lubis. Itu kan? Las roh aku ba Amang Lubis. Wala kuberek ko na king roh. Saya mau Amang, dah? Ini luar biasa Bang Inang. Budi mana live streaming. Alero di banang piu dudan. Boleh hati mas. Lam tu siap menama orang. Mana tahgijak. Nggak pejabat tahu ikat termu. Marot tong kamu pejabat. Jaklah sebentar kok. Sudah ada dong dotikina. Asa baju pak kau ita roh Tuhan ni ikut di bagasa serep ni roh halo. Alanima di johot terpukom matu kita manginang. Napugu nuaing di son. Parjolo di dok hatop roh tu Yesus. Ondo na para jolo di suara hotu hita. Hatop ro tu Yesus. Unang marpetejo. Na marumur 60 tahun. Hatop ro tu lansia. Unang. Pasu ada be. Ada be. Ada be. Inna danga dong ngilapatan nih. Amanginang nabudari. Maaf. Tarsonggo dohami mabigi barita. Di nama rujungulu inang padita Julianus Siturus Buramani. Pas latihan Natal ama ina tanggal 20. Amangin ang ibo to hamudi din imana 5 ayat ma dari mana? Romaho Immanuel. Dung sipul di idehon ibana Romaho Immanuel ro Immanueli. Ro tu hari. Hudu di mana di bangkuna manginang dilariot rumah sakit. Damai. Nabu dari au sampai jam 3 pagi di sini. Kebetulan na burjuan di 3 minggu na salpu. Au di si di lopai bana ikam mas. Ido ibana anggi ulop badi ho ikam mas. Allang bada sea maho monang maho pareses. Saliling arong namate. Ola di mana do pina hujama hurumna. Ina budari hujama hurumna. Saliling arong namate. Ola di mana do be hujama namate. Daw na boto nguluon.
Ate kada tua nami lansia na marumur ono 10 tahun tu ginjang. Posodo pe. Da dongi lansia nang be tak ni mane nang anong menasingi. Hatop rotu Jesus. Unang marpetejo. Para jupangan doho Jesus prioritas. Itu baik dia sapulon midokon. Jadi hatop manasida lautusi gabe jupang nasida masih Maria doh si Joseph. Doho poso-posoi napeak di panggagatan. Dan beralasan nasida pete jo hubature jo pahapanakku ternakku dan holan didok suruh-suruhani unang mabiar kamu ay bari halas ni roha do buat kamu persaulian nesa dok bangsoi ay nang tubuh do di kamu di sabor ginon di hutan si Daud si paluai ima Kristus Tuhani nasida madok beta lau sommara sudia kada tua-tua nami nama rumu noro 10 tahun ruas di Huria sudah mah kita madok beda kita merasa rab doho Tuhani tulan sia. Amin. Amin. Itu. Jadi mah mereka kamu malan sia ona manginang. Nak ketua madok gabe suhutan dari na au be gabe kidak kutan dah be posogia kamu bereng. Lalu tu tahun naro dang pola marsole bilan sia ade. Ai nak kiku bereng puang ai nang diakonis dan naro aku. Sehidupan noti bah ido pe inang dia kones. Ay baga kiek kuwere. Tu tahun naro nang pola bi. Unang biha ay sebeng munay marsalon. Ate, song ni may bain. Ay song pinaolo bitu ho. Ido dangi oma. Ido kan? Imane. Ola baba ido na lor tu ho dang ombe. Ada tak apalah asal bagak kamu sudia teh. Alian non itu berputu juga kita tong so. So gi mo to dangi. Atau protu Yesus. Marpunguan lansia poso. Marpunguan lansia sehat. Alam arsenam setiap hari Selasa. Senama ada warni, kita kuboto menang aku warni. Nah, sehat. Dan luar biasa do lansia. Mulai do parpunguan lansia, hatop patok do. Hatop patok. Dakolan ngoluna hatop. Dope nape hatop do. Bahasa nahamu. Hola tangis sama marjamita dia berita. Itor sudah membuka dopekna, itor dabo 20 juta, bah, lasru hari berberita, dugi dok nasida matuau, amang pendeta dok mulai hati dah, alian diga mahami romuse tu sina, anggo tu si hotor hatok dohoniko, jadi imam angina. Ternyata napa cupang doh Yesus, mana dapat dua kon. Hidup di dalam persekutuan yang rukun, mangulu di bagasa para saoran narusu, saling peduli, saroha, saling mengajak yang satu dengan yang lain. Ido tematei, beta hita tu Bethlehem. Jadi kolan ibana ale diajak imana nasing, beta hita bacupang doho Yesus. Lansia punya tugas. Tudongan na lansia na marumur 10 tahun, beta kita inang tu lansia. Beta kita asa pajupak kita doho Yesus marhite lansia. Jala ikut jamot tonot tado amanginang. Ngoluni napa jupang doho Yesus ikut di bagasan narosu. Jala ikon saling peduli, jala ikon sarohado
ngolu ni napajupang doho Tuhan Yesus. Dang marsi pasobu-sobuan. Amangin ang kuhamula tehod do. Di huriata kay pakabaruon. Dang marsi pasobu-sobuan. Sudido hihita patupahon na umuli na lumenggan dito ngatongan ni para saurata dito ngatongan ni huria. Terus mata jali no. Terus mata jali no. Jala au hudok do. Memang HKBP Pekanbaru harus menjadi berkat. Adong ruas di huriata na hagoran dungi upasatami deke songgot-songgot. Manunggot nauli manunggot daringgan. Upasatay muse ringgi situasi oras ya tonga-tonga ni huriata. Tungatangi samang tuwi inang buru tabba. Dang sangkarohana. Gereja harus peduli. Audo konok kudo amang inang. Baru tahun ini kita membuat satu pos tentang diakonia sosial. Dan puji Tuhan amang inang. Dia sudah marsaldo 35 atau 40 juta minggu yang lalu. Jadi nuaing sudah diakonia namar sahid, namar ujung ngodo dohat akan asing, sudah ulau diakonia di tongah-tongah ni huriata, nungga siap posita pakai. Mau lihat madi kamu amanami dohot ya nami markiti aka sektor sudah pabungon lahu tu pos diakonia ini. Oddo huria. Iko peduli do. Iko na adong do kepedulian. Oddu huria. Napatuluho na manginang. Marhite turpukon dijauhom matu kita. Para jupangan doho Tuhan Yesus membawa perubahan. Aha do perubahan na para jolo bergerak. Dang soda sida. Di inganan nasida nama jaga biru-biru nai alai bergerak do nasida laho nasida mamereng Yesus jala pajupang doho Yesus dang so nasida di sitong alai laho do nasida modo tajaha ayat 17 di dok asadung di ida di bari tahun nasida ma buah-buah naung di hatahun tu nasida taringot tu danaki. Jadi dibari tahun nasida perjupanganna dohot Tuhan Yesus. Amanginang dihamuakan tua-tua nami. Bari tahu kamu mau tuaka suduk nau poso unak kolat dihamu. Alamolo kolat dihamu do akan sia-sia. Mololo-moro hamuna amang inang dihamuna tua-tua nami. Ianak komuna popara muna pahopu muna mangiuto Yesus. Beritakan itu kepada akayanak komuna pahopumu. Opung boleh seperti ini bukan karena kekuatan opung. Opung boleh seperti ini itu karena Yesus. Ikon odo doktrina. Itu karena Yesus. Maka mereka terus mengikuti Yesus. Berdampak ma. Songo permahani amanginang. Tabereng dia sapulalu. Dung di bari tahun nasida perjumpaan nasida doh Tuhan Yesus. Aha mana terjadi. Jadi sudema sudena ubegesa. Longang bedo. Siala nahina tahun niaka permahani. Tu nasida. Berdampak doa barita konon nasida jala warosia doa manginang dan sia boleh berdampak jala boy doa tidak koni luar biasa dolan sia ni akai pakabaruon dia bergerak di barita koni mana Yesus dada kola memikir diri sendiri Allah memikirkan halak na asing. Tuhan tak mana masuk kamu manginang.
Tuhan tamana mangaleo gogo dihamu akan tua-tua nami. Di bargo gue di Batama, seksi langsia, ketua sekretaris bendahara doho Sudena, nama Kobasi dan Sia. Na pasti amang inang dakkolan dak masuk tupunganon seksi lansia daw. Alai sude ruas ni huria nama rumur ono 10 tahun tu gijang nungalan sia nasida jala ikodo tahobasi nasida. Ido tugas ni seksi dan sia. Nama rumur ono 10 tahun tu gijang. Nang peso masuk nasida, nang pesoro nasida tu perpunguan ni lansia gadup hari Selasa gadup Minggu alai ido lansia. Nama rumur ono 10 tahun tu gijang. Saya dibatulus di Batama sudia nasina kapan ni rohamu. Ubigin tu Singapura kamu tahun naro. Ada ido, alai pagi dua kupung, nabui mardalam ma, nasubui mardalam nang pola lao, iba tamma tinggal dah, pung dah, jaji dah, opung sotung mahua kamu Singapura mau kamu gua non siani, susah haben non, ada dah, iya marabah, ada, menang pacak-pacak kon. Ngamen tua bahasa amang inang ala jujur tiad do tu Singapura tikiri bata mau dang adong inang sudi merdadapat do merdadapat 2 km 3 km 4 km tak son di son dang adong do kodon pesek ke cuau cok dang adong paling martaksi kan gitu ya ale merdadapat do dah ate itak ni batami mahamu isima manor sekik kamu ate mangalang sibut na pola nawui ma nataham ma berangkat ke Singapura ala sia-sia do memang molo sahatu Batam dan sahatu Singapura ala holan 300.000 400.000 nai mana tiket pulang pergi na sahatu luar negeri sukses ma mungkin dang bodo tiba alai molo dibiayai hamu tiket tuan no manangi diau bertugas olo dua bro nanti olo dua hamu merjanji mau natal lon upaya mana ale dohot manang sodohot amanginang tang yang nami ma madongani mangaramuti hamuda nanti terus melakukan yang terbaik tahunon kita ke Ambarita tahun depan tu dia mesti tahu rubi ate itu kan isi mah mesti tahu rubi huria de dia muse tahu rubi bisa dilewat debatado pe partikianon dihamu kada tua-tua na parpuri sahali do honokuma I love lansia ima tong do honokku saya cinta lansia tentang aja motong ama sehat-sehat mahamu rabdo sedemo paramu amin martang yang makita mau lihat ma ale Tuhan nunga disungguli ho kami asa hato pami road to Bethlehem dadaholak kami ale naing buanon nami dongan nami keluarga nami pacupang dohoto Tuhan Yesus ay halak na pacupang rab dohoto rosu para sauranna saroha sapikiran jala gabi pasu-pasu halak naung pajupang rab dohoto adong perubahan gabi marbarita taringoto asa sude halak mamuji pasangapoko hamin waing napungulison di suara hoko do Tuhan halat na serek marroha do halat na uduk do na wibajupang rab do hoto Tuhan ala diajari mahami asa tongtok kami mangudu di bagasan uduk do serep di roha asa pajupak kami rab do hoto
paso-paso ma kami na pungulu yang dison di perayaan Natal dan Sion paso-paso makan tua-tua nami dison di Jogoa manglubis di sot Tuhan mulai subuh kami rap doa takkan tua-tua nami ala di bagas parasahiton wai di bagasna ape ko matangamu na ba dia itu manglubis tuaka amanami inanami na tua-tua nami dan sia dison nadong di bagas nuai dari bagas parasahiton nama dohoti natalon tio ma jama ma pergugui ma akan tua-tua nami Tuhan pergugui ma kada upungot Tuhan upung duli rap dohot upung boruon pergugui ma asa margugu nasida di hadotonna gabi pasu-pasu nasida pasu-pasu ma panitia Natal na di ketua yang manguta galung di son rap dohot sudah seksi pasu-pasu ma ketua seksi lansia dari ketuai bapak tua nami JDJ sialai Opu Calvin pasu-pasu ma bapak namion sa margugu marsahala marbisu mangulukon lansiaon pergugui mana bosom memang si mangora rap dokot inang dihakones lahumakubasi lansiaon asagay pasu-pasu pung walang siaon di tonga-tonga ni Uriam nang dina humaliyang muliati di ho upak kilala ho kami tangamu majama maniyo pami masuk-masuk kami jala upak kilala ho kami do nunga pa cupak kami rap dohoto berhiti perayaan Natalon mulak kami barita kono nami do parcupangan nami rap dohoto amin. Marid di mahita laus tapasahat ma piliata naumuli tuaroban di bata. Bari tahun di dolok dirurani sudah ingaran Bari tahun di dolok nam tubuh Yesus
Mari tahun di dolom dirurani sudah ingana. Mari tahun di dolom nang tubuh Kristus. Datangnya kemapilian atau pasangan tuado pani di bata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di baru lagi jang hodo haruan ni salugut si leo leho nadengkan doh nasa uli bahasa nama diutus. Upasangan taima sian na leho mitu kami pilihan nami tu ho. Say jalo mai gabi wap na hutus di jolom. Pasupan sumai jelaramuti asa hu parasia kami pilihanon. Patibun harajom mure tonga-tonga ni huriam doh di bertibion. Buhay marokan nami marahide kete todim. Asalam utadahami gorang nisreol diho mitu hami. Asalam girgir hai madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rab kita mangidokon tangiang hatobatai. Ale amanami na di banu agijang. Sai pinarbadia maguharmu. Sai roma harajonmu. Sesaut molomon roham di banu tonu songon di banu agijang. Lehom matuhami serunang uruan siap hari. Se sama dosa nami songon panes nami. Tido saya dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugiun tupang ujunan. Bulak mahamu di bagas dame jalawang pasupau selamat dari bata. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Holong ni rohani dewata ama. Dogot para sauran itu di perbadiama. Nama dongani mamasu-masu hamu saluhutna. Amin. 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 Horas, tajalang mana boleh tajalang. Bagi dua kami mak ketua Natal, ketua lansia, tujuh lo mak asamar boy kita. Ale jong maju hamu sude. Jadi untuk anggota lansia sesuai dengan rencana kita untuk ke depan, jangan sesuai dengan bangku ya. Di tempat masing-masing, tempat masing-masing. Oh, jong mahita jolo di sini ingat tabe di sima. Ya. Jadi nggak selesai be. Acara perayaan sesuai Natal. dengan bangkunya kemarin itu bisa ke depan. Sesuai dengan bangkunya yang kemarin itu. Sesuai dengan bangkunya yang kemarin. Ya, sini nama liturgi Roma Tujolo. Sesuai dengan bangkunya kemarin. Dengan sesuai dengan kursinya ya.
Jadi sesuai dengan kursinya kemarin itu, Khusus yang supaya merituki ya. nyampe barisannya. Nah, Ibu-ibu jangan dari situ maju. Dari sini, sini nang ya Allah. Lanjut ke belakang. itu Inang kasih jalan dulu ya. Udah mang? Inang, isi maho. Hudul ma isi. Boy doh tu jolo. Sini. Udah? Amang Pandita nami. Apa ditanami? Udah kan sudah dibagi tadi. Sini Bang. Ambil Tempat ditanami, tempat pilihan totokin. satu. Tempat pilihan taruh sini. Udah, ambil. Tunggu nang musinya. Tunggu musinya dulu. Asa semangat kami lansia. Meludahkan lansia. Yes, inahamun ada. Lansia. Apa kabar? Luar biasa. Mantap. Sudah fotonya. Dilanjutkan dengan menyanyi lagu. Nanti berfoto ya. Lagu yang pertama Sulangan Mangan, lagu yang kedua Otano Batak. jadi untuk Pak Hopu, Pak Pinopar semua, kalau ini opung penyanyi, kalau ada kerinduan untuk ada di depan bukan mengamen ya, tapi kalau ada kerinduannya untuk mengisi, silakan. Ayo. Udah dikasih tahu Mang. Mang, ini Mang. Sulangan mangan nama jalaikon, sulangan minum. Si paridion nama jalaikon, togu-toguan. Hati buka merujuk malukon, ise mamanutu mataku. Cek. Ayat 2 ya. Oh kamu sudah anak aku,
lau paro sehona panure durea andoran somaruju aluko sulangan man marang jalai ikut sulangan minum si paridio namau jalai ikut tagu-taguan adik dahar luka isama menutup mataku luka menutup mataku. Jadi satu lagu lagi ya. Setelah satu lagu lagi baru kita makan bersama. Oke? Teh Otano Batak. Oh tanah Batak, haholong aku, sana manungon na Tuhan dan musik. Ladung bisa matahari lau mana puhau haumai gondang dongalu singganu bari dina mari
awon nang nian diho sambuloki awon nang miado awon nang nian diho sambuloki Horas tulu hali. Horas. Selamat hari Natal. Apa undul menang? Apa undul mah? Apa undul? mau lihat Ngadi foto nakin.